apas gid siya. Nari ko ihatagan niya. Muro man siguro nalipay be. Tagaan na to ani be. Happy 5th anniversary Lavender. I love you. Happy anniversary. Mansari. Love you. Love you too. Kayo, bye. Love you. Wow, nice kayo. Thank you, Lavender. Love you. Love you too. Happy 5 months, sorry. 5th mansari. Happy 5th mansari. Oh. Ay, dagin ko ng lantos taas. Oh. Thank you. How sweet. Trending naman sa trending. Love mo ako? Oo. Sure, nana? Walay bawian? Walang bawian. Sunto, kontak ka. Walang labis. Walang bawian. Thank you, oh. Wow, sweet kayo, bay. Akong Lavender, oh. Love you so much. I love you. Thank you, ah. Sweet kayo, akong Lavender, oh. Love you. Love you. Bisan pa man og daghan mga toxic na vendor, pasagdan lang na nato sila, mag-ugot ra na sila sa kasuya. Laban lang, laban.